Du coup, j'ai 4 workspaces. Je peux passer de l'un à l'autre avec 4 touches. On va directement sur le bon. Ensuite, j'ai un layout par colonne. Je vais peut-être ouvrir pas vue contrôle. Du coup, je peux passer les colonnes de l'une à l'autre comme ça. Je peux les bouger un peu comme je veux. Resize. Tout ça sans bouger la souris. Après, j'ai des raccourcis pour créer des sessions Tmux avec un Fuzzy Finder. Donc, par exemple, si je fais CTRL-T et que je vais, je sais pas, dans ma config NixOS, je peux marquer NixS comme ça me ramène dedans. Ensuite, je peux ouvrir Vim. Donc là, je suis dans une session Tmux, donc je peux m'y rattacher un peu où je veux. Donc si je ferme et que je réouvre, je peux y retourner quand je veux. Et je peux créer des windows dans cette session Tmux. Et je peux y changer de window de la même manière. Mais du coup, si je crée une autre session où je vais par exemple dans ma config nvim, maintenant j'ai 2 sessions. Et voilà. Et pareil, je peux faire des windows dans ces sessions. Donc, tac, tac, tac. Donc ça, c'est la session nvim. Et je peux passer d'une session à l'autre comme ça. Probablement vous comprenez pas ce qui se passe, mais ouais. Et c'est super pratique. Et après, je peux m'y rattacher et jouer avec les sessions comme ça. Et ensuite, dans Vim lui-même, alors attendez, parce que je sais plus où je suis là. Dans Vim lui-même, pour celui qui se demandait ce que ça faisait, on peut, typiquement, je vais aller sur ma conf NixOS, ça sera mieux. On peut, du coup, faire vraiment des choses beaucoup plus puissantes que sur Nano. Donc typiquement, si je fais ça, ça m'ouvre un Fuzzy Finder de fichiers. Et si je veux aller dans, je sais pas, mon dossier Dontic, mon fichier Dontic, je fais ça et hop, je suis dans mon dossier Dontic. Mais je vais revenir au fichier précédent, je peux juste faire ça et j'y suis. Je peux faire même un rip grape à l'intérieur du dossier. Donc si je tape backup, ça va m'afficher tous les trucs qui ont backup. Oup, oup, oup. Et du coup, par exemple, paf, je vais là et je suis là. Mais ça, c'est pour se promener de fichier à fichier, donc c'est cool. Nextcloud, paf, paf, paf. Mais pour se promener dans le fichier aussi, c'est beaucoup plus puissant que Nano. Donc là, par exemple, je peux me promène de paragraphe en paragraphe. Mais je peux aussi me promener de morceau d'écran en morceau d'écran. Ou je peux même juste me promener de manière plus efficace en disant je vais arriver ici, par exemple. Là, je marque nixpkg, hop, j'y suis. Et si par exemple j'ai envie d'aller au début de ce mot, je peux faire f point. Ça va me faire passer d'un point à l'autre. Si là je veux aller direct au 3, je fais F3. Si je veux me déplacer d'un mot en arrière, je fais B. Sinon je fais W pour aller un mot en avant. Paf, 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 paf. À la fin d'un mot, E. Et donc ça c'est pour le déplacement. Ou par exemple si je veux trouver le prochain mot install, je fais étoile. Le précédent je fais dièse. C'était pas dièse ça, mais bon. Et après pour l'édition, là par exemple si je veux modifier ce qu'il y a à l'intérieur des guillemets, je peux faire CI guillemets, ça va me faire change inside quote, et pof. Sauf que, et du coup c'est un éditeur modal, donc on peut faire vraiment des trucs poussés. Il y a des sortes de verbes avec des actions et des placements. Donc par exemple I ça va être inside, V ça va être visual, C change, D delete. Et genre par exemple si je fais VI guillemets, bah, ça fait visual inside guillemets. Si je fais DI guillemets, delete inside guillemets, YI guillemets, yank inside guillemets. Et du coup, quand on apprend les verbes, on peut les combiner entre eux et ça fait des choses super puissantes. Par exemple, là, si je veux changer tout le mot, bah, je fais change word, C, W. Et ça me supprime le mot et me le met en mode édition. Et ou alors, je peux faire CT A majuscule, change, until A majuscule. Voilà.
F égale, ou ouais, on peut vraiment faire les choses de manière poussée. Je peux faire C majuscule pour supprimer toute la ligne et me passer en mode insertion. Tout le reste de la ligne. Et il y a vraiment des possibilités infinies. Genre là, CI, accolade. Ouais, alors du coup, j'étais. Toutes les accolades, elles étaient. Ça m'a pris celle-là. Par exemple, ouais, %, je peux passer du début à la fin d'une accolade. Là, hop, il passe de là à là mon curseur. Super puissant.